Nterem kepeken kreativitas i jenda ma bage. E makana gereja enda pe pedas dung erdandanken kalak kreatif jenda. Anak-anakna pe kreatif. Seh kita ku bas pengogen Kata Dibata bagian si pemena, Masmur bindu 1 ayat 1 seh ku ayat 6. Masmur bindu 1 ayat 1 seh ku ayat 6. Iogeken kami Kata Dibata man banta bagenda. Kemalemen ate si tuhu-tuhu. Malem me ate kalak si la megiken pedah kalak jahat, si la ngusih perbahanen kalak perdosa, si la erteman ras kalak megombang man Dibata. Tapi keriahenna e me matuhi undang-undang Tuhan, dingen ngukurisa suari ras berngi. Ia seri ras batang kayu si turah i tepi lau anak, erbuah i bas paksana, dingen bulungna pe la melus, sangap ia i bas kerina pendahinna. Tapi kalak jahat la bage, ia bali ras segal iembus angin. Kerina kalak perdosa iukum Dibata, dingen isirangken i bas bangsa Dibata nari. Kalak benar itegu-tegu dingen ikawali Tuhan, tapi si jahat lit i bas dalan kebenen. Seh i jenda pengogen Kata Dibata, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Bapa nande senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si seh man banta i bas paksa enda, ibuat i bas padan si mbaru, i bas surat Paulus si pemena man perpulungen Tesalonika, 1 Tesalonika bindu 2 ayat 1 seh ku ayat 8. 1 Tesalonika bindu 2 ayat 1 seh ku ayat 8. Bagenda iogeken kami Kata Dibata man banta. Dahin Paulus i Tesalonika. O senina-senina, ietehndu maka kerehen kami ku kam e labo sia-sia. Ietehndu, ope denga kami reh ndahi kam ku Tesalonika, enggo leben kami isiksa dingen igombang-gombangi kalak i Pilipi. Tapi ipetetap Dibatanta ukur kami, guna nuriken Berita Si Meriah man bandu. E me Berita Si Meriah si reh i bas Ia nari. Aminna pe erbage-bage kiniseran si man bentasen. Kata pengajuk si isehken kami man bandu labo erpalasken kepapaken, ntah sura-sura si erpalasken, ntah sura-sura si la mehuli. Labo ate kami nipu ise pe. Tapi kami tetap ngerana rikutken si ngena ate Dibata. Sebab enggo ipetunggung Dibata kami guna meritaken Berita Si Meriah e. Kami ngerana labo gelah ngena ate manusia, tapi gelah ngena ate ate Dibata, si nguji sura-sura ukur kami. Tangkas ietehndu, labo alu ranan medate kami reh ndaki kam, ntah pe pekulah-kulah nutupi kinirangapen kami. Dibata jadi saksi. Labo kami ersura-sura gelah ipujiken kalak, subuk i bas kam nari ntah i bas kalak si deban nari. Aminna pe lit hak kami mindo kai pe i bas kam nari, erkiteken kami rasul Kristus. Tapi asum kami i tengah-tengahndu, melias kami man bandu, bagi sekalak nande nandangi anakna. Erkiteken kelengna ate kami nandangi kam, meriah ukur kami merekenca man bandu. Labo Berita Si Meriah si rehna i bas Dibata nari saja, tapi geluh kami pe. Keleng kal ate kami kam seh i jenda. Mejuah-juah man banta kerinana. Sentabi lebe isehken kami man banta bicara i bas khotbah enda kari, ipake kami dua bahasa, song bahasa Karo, song bahasa Indonesia, gelah banci ka kita kari siangkan, sebab banci piga-piga temanta lit lenga lancar kal ia i bas enda. Me labo dalih. Bapa nande senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus. Tupung aku seh ku bas ingan enda, menam-naktak iluhku. Sebab sada tahun si lepas, radu ras Ketua Klasis Medan Kuta Jurung, Panditanta Purba mergana ras kami reh ndai ingan enda. Mungkin si lenga pernah reh ku bas ingan enda, labo terbayangkenndu uga gereja GBKP Limau Mungkur si nempak enda. Letak gereja enda labo situhuna i bas ingan enda. Persisna labo bagenda pengalana. E makana la terbayangken aku bagenda galangna, bagenda belinna gereja enda. Jadi, saya tidak pernah membayangkan. Apalagi ketika kali yang kedua kami datang ras Panditanta Purba ku jenda, uga idah kami semangat anak kuta enda, semangat jemaat kita GBKP Limau Mungkur luar biasa. Sebab pada waktu dibangun, kune lit sada papan tulis i bas gedung gereja si ndekah. Lit i je gelar-gelar jelma si erdahin guna membangun gereja enda. Awalna kuakap e daftar jaga malam. Bagi bas pos Amsit me bage, lit daftar jaga malam me bage. Oh, mungkin jaga malam e. Jadi ndekah-ndekah kunen. Lit ka pernanden, lit ka bagenda, campur ka benda. Lo mungkin pernanden ras perbapan jaga malam, lo mungkin. Karena itu, saya tanya pendeta, "Ini daftar apa ini, pendeta?" saya bilang. Reh nina pandita, "Pembangunan gereja ini adalah swakelola jemaat." Awalna sada nca tukangna. Kerina jemaat ikut membangun. Dan luar biasa. Setiap hari mereka bergotong royong membangun tempat ini. Memang kena si kubayangken. Adi bagenda lah kiniersadanta. Terus, terus enda si mesera, oh, bagi. Tang-tang e gampang, terus enda si mesera. Kuakap akan luar biasa gerejanta GBKP. Akan luar biasa pertumbuhan gereja kita, termasuk pembangunan-pembangunan gereja di sini. Erkiteken Sehingga terjadi pembangunan gedung gereja bagenda. Dan itu menjadi lebih penting. Nterem kalak genduari pola instan, meteh atena kai pe jadi. Tapi dengan proses, itu jauh lebih penting karena orang akan mencintai gereja itu. Alu terlibatna kerina perpulungen, enda menjadi sada kekuatan i bas pelayanan. Janah si me isingetken arah Kata Dibata sekali. Bahwa Berita Si Meriah e mekap kegeluhen kalak si erkiniteken. Ketika kita berbicara tentang kabar baik, berbicaralah tentang kehidupan orang percaya. Banyak orang berbicara tentang kabar baik selalu dalam Alkitab. Banyak orang selalu berbicara tentang kabar baik dengan ayat-ayat Pustaka Si Badia. I bas sada dampar lit perpayungen. Tapi sebenarnya, ketika kita berbicara tentang berita, kabar baik, Injil, itu adalah kehidupan jemaat itu. E maka nina Paulus, adi iogendu kari i bas 2 Korintus pasal 3 ayat 2, bahwa kita inilah surat Kristus. Kita enda me surat Kristus. Bagaimana orang bisa mendengar kabar baik? Bagaimana mereka bisa percaya kepada Yesus? Bagaimana orang bisa melihat Yesus? Bagaimana bisa orang tahu Yesus? Lihatlah kehidupan jemaat. Itulah kabar baik itu. Kita tidak pernah bertemu dengan Yesus secara fisik. Mungkin si enggo pernah ku Jerusalem pe, ku ja pe ayak-ayakna, labo pernah jumpa ras Yesus dia secara fisik. Tapi kita bisa tahu tentang Yesus, kita bisa percaya tentang Kristus karena apa yang dikatakan oleh Yesus, apa yang diajarkan oleh Yesus, itu sudah nampak di dalam kehidupan jemaat. Alu kata si deban, kalau kita mau berbicara tentang kabar baik, perlihatkanlah cara hidup jemaat. Perlihatkanlah cara geluhta i bas. E maka nuri kita tentisi ku bas Pustaka Si Badia Kisah Para Rasul pasal 2 ras pasal 4. Bagaimana kehidupan jemaat mula-mula menjadi satu kesaksian. Mengapa orang banyak? Mengapa orang tertarik? Mengapa banyak orang mau masuk ke tengah-tengah jemaat? Karena mereka melihat cara hidup jemaat itu. Cara hidup jemaat itulah yang menjadi penting di dalam kehidupan kabar baik. E maka man bangku, carandu majekken gereja enda menjadi sada dorongan man bangku, menjadi sada semangat. Kuidah kam uga ras-ras kerja sama, sisampat-sampaten, bahu-membahu ambil bagian di dalam pembangunan gereja ini, membuat gereja ini menjadi banci pajek berdiri karena kerja sama. Bapa nande senina ras turang kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Tema khotbahta i bas wari si sendah. Biak perberita si meriah. Mekatep tanpa sadar, kita sulit menyampaikan kabar baik kepada orang lain karena kita sendiri sebenarnya. Labo erkite-kiteken la iangkan. Tapi erkite-kiteken kita, sada paksa. Lit percakapen satu keluarga malam hari. Keluarga ini punya anak enam. Reh nina anakna man bapana, "Pak, kerina kami anak-anakndu enggo bengket ku bas Berita Si Meriah enda, Pak. Enem kami anakndu, enggo kerina kami ngaloken Kristus. Kam nari denga, Pak." Janah Kerina anak kuta enda pe enggo kerina ngaloken Kristus. Kam nari ngenca nina. Bapana ndai tenang saja. Merana kerina anakna si enem, semua mengatakan, "Ayo, Bapa, masuk Kristus kam, masuk Kristen kam, uga pe meriah akapndu, kam nari ngenca lalu. Kerina anak kuta enda enggo, kami pe enggo, mela kami, Pak." Reh nina bapana ndai, "Anakku, labo aku la merhat jadi kalak Kristen enda." "Adi la merhat kam, kai maka la kam jadi kalak Kristen, pengikut Kristus?" "Payo, anakku, kerina anak kuta enda enggo Kristen pe. Tapi tiap wari bene manuk tehndu enda. Bene manukku enda. Adi enggo Kristen ia ndai me bayangkenna, sa ia nari si la Kristen. Berarti mesti Kristen ndai nge buat manukna. E makana, adi lanai bene manukku, Kristen aku." Ndai kita salah apa? Gara-gara manuk nari ngenca lanai jadi pengikut Kristus. Sebab tiap wari bene manukna. Jelas si buat saya ise, mau bage. Adi kerina enggo kalak Kristen bas kuta e, mesti Kristen nari buatsa. Tempa enda semacam sindiren man banta, tapi sebenarnya itu realitas yang sebenarnya kita harus merenung. Bagaimana kita bisa menunjukkan biak kalak si enggo ngaloken Berita Si Meriah?